Tá tábhacht ag buint le Convinsiún na Náisiún Aontaithe ón chearta daoine faoi míchumas do gachtana. Gachtana atá faoi míchumas nó bhfuil aithne aige ar dhuine atá faoi míchumas. Is ar ár gránsa go léir a thuiteann sé sochaí níos ionchumsaithe a thógáil. Is ceist tábhachtach dúnar fad é. Tá scríobh ionann chearta daoine faoi míchumas agus chearta daoine.